Hello guys, so today I want to address an issue. There was a video I made, was it not? Yeah, May 27th. But I don't think I posted that video May 27th, but I posted it May. The kind comment wey I dey receive for my video wey be say I don post since May. As in, the video dey, e keep on bothering me because I dey receive comments, I dey receive notification for that video. Even though say I reply with comments, they no still get the message, and the thing dey bother me. If you are a mother, as in a first time mom, this our generation wey we dey now, you born this time around, you go know say children wey dem dey born these days and the ones of before are not the same. Me wey I dey, I don take care of my siblings. I don take care of, if I no take care of, I take care of at least five wey I know when I take care of from small, from babies. I know how dem behave. No be so my own baby dey behave. So I made a video of my baby sitting at 1 month and 3 weeks. That was May, because I snap her picture when I wan post for her. That is Children's Day, May 27th. So after I made that video, I just carry her sit down, carry something put for her back. Luckily, she sit down, because right from birth, when I born, when I gave birth to her, she dey control her neck well. Like, even nurse sef dey ask me say, "Ah, why your baby strong like this?" Because even me sef, I dey surprised. Before pikin dey fit control her neck well, e dey tey. But my own, right from when I gave birth to her, she no act like baby. Her body strong. Even start to dey control her neck sef. Do I snap picture? I snap my baby picture because I wan post her on 27th of May, as in, take wish her happy Children's Day. So luckily on that day now, I come dey, like, dey practice her how to sit. I just carry something put for on top chair. I come carry her sit down. As in, the way she responded to that sitting even surprise me. Like, she sit like say she don dey sit down since, control her neck, control her body movement well. So I posted the video. I started having a lot of comments, negative, positive. I no even give attention. I just lock up. Some people even dey call me liar, say why I go dey lie for pikin head, how I go dey do this one, how I go dey do that. Na me born am, why I go lie for her head? So inside this month, I go person dedication, the same age with my baby, just 2 weeks apart. My baby senior the baby with 2 weeks. When I carry the baby, the baby no, as in, e mean lobo, e no strong like my own, the way my own strong. As in, I come be like say I dey carry newborn baby wey dem just newly born. I come ask my husband say, "Ah, why this baby dey like this?" Say na now I know the reason why so many people no believe me say my baby dey sit at 1 month and 3 weeks, because when I posted that video, she was at 1 month and 3 weeks. So that's why people no believe me. Say, ah, say children dey different o. Say this one now, because I even take care of my siblings sef. So even me sef dey surprise how my baby take strong like this, because I take care of my siblings, I know how dem be. But my own no dey like that. Her body strong, everything about her strong. Even though say I go hospital sef, dem dey tell me say, "Why your baby strong like this?" Nurse sef dey tell me, even the day when I born sef, na wetin she still tell me. So to cut the whole story short, if I post my baby say she dey do something, your own child no dey do the same thing, no call me a liar. As in, no drop negative comment for me say I be liar, why I go dey lie for pikin head. I no go fit just come up come dey lie for pikin head. Na wetin I see, the experience wey I get, na im I try to express. Why some go dey tell me say I dey oppress some mothers, say why I go dey oppress some mothers, why I go dey make some mothers dey fear, dey do this one. I'm just trying to bring out, to give out my experience. I no dey oppress anybody or dey advise anybody say make you no born. As I post the video, I advise you make you no born your own pikin? So if my baby dey do something, your own no dey do am, no think am say I no know wetin I dey talk, abi I dey lie. Just think am say children are different, because if you born these days, children wey dem dey born nowadays and the ones of before are not the same. They are not the same. So na the issue be that when I say I wan address. So if I post anything concerning my baby, your own pikin no dey do am, you come use because of that, no use because of that take call me a liar. Just rest, accept am say, ah, this person baby dey do this thing o, my own never start to dey do am o. And no force your own go dey do am based on say you see another person pikin dey do am. Before you come go wound your pikin, you say you see person wey do am, na im make you go do am. So when I posted that video, my baby was 1 month and 3 weeks then. Now she don dey for 4 months and The person even write for my comment section to just say, even give me details, say, "Aunty, why you dey lie? You posted this video May that your baby was 1 month and 3 weeks. Now we dey August. Say this baby dey 3 months when you take post am." I was like, "Ah, aunty, you calculate now. If you calculate this thing backward, I posted it May and now we are in August. How many months this pikin suppose dey?" So if you dey follow me up, you go know say I no lie. I no come up with lie or made up with anything, say one thing or one thing. So na wetin I say make I come address be that. So your baby and my baby cannot be the same. Accept am like that. Thank you.